Wi bari odo fa u de, wi bari odo fa u tamba. Kondre, wi bari odo, yobo fa u de. Wi bari odo fa u de, wi bari odo fa u tamba. Kondre, wi bari odo, yobo fa u de. Wi bari odo fa u de, wi bari odo fa u tamba. Kondre, wi bari odo, yobo fa u de. Trowe watra na gorombedi maisa, trowe watra na gorombedi maisa. Mama no mandi we, goro no mandi we gi wi wanu. Trowe watra na gorombedi maisa, trowe watra na gorombedi maisa. Mama no mandi we. Panya u de kari mi o, mi no man kon. Dyenje loyo, mi no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Mi dondro dwengo, mi no man kon. Panya u de kari mi o, no man kon. Dyenje loyo, no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Dondro dwengo, no man kon. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. Yeah, yeah, baya, san wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e Pikin un pikin unsrefi, dan meki wan kofo. Aye, aye, sani na doro. Aye, aye, sani na doro. Aye. Tye, ma pikin un pikin unsrefi, dan meki wan kofo. Aye, aye, sani na doro. Aye, aye, sani na doro. Aye. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e, a no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e, a no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. Ma te yu e kari mi dada. Odi, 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 odi mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goedenavond. Wi e bari odi, mi e taki odi na nen fu a Tata, obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kabra, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu liba, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san ala lontu, nanga ala lespeki, nanga saka fasi, mensen. Odi, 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 odi. Mi mus du wan sani even snel, want anders a sani disi o kon meki olo bari dyaso na ede. Oké. Dan mi de baka. Ya mensen, mi e bari odi nanga lespeki nanga saka fasi. Èn mi e taki un grantangi di un teki a ten kon tide fu kon arki na program Akomfo na wi sani. Èn fu kon arki den boskopu san Titi nanga den bakaman fu en e tyari kon poti gi unu tide tapu a sonde bakana disi, mensen. Zo, ik groet iedereen daar zo in Suriname, maar voor mi go, mi e taigi ala sma grantangi, grantangi, grantangi di de felicitatie tapu mi verjaardag, grani, grani, nanga den cadeautjes, cadeautjes, grantangi, grantangi fu un alamala. Èn mi e taki un Tangi, tangi, tangi. Èn kon taigi taki ala sma san ben abi friyari osu den afgelopen dagen, Sherlyn ben abi wan friyari osu, mi nichtje, Miriam, Jeffrey ben friyari tu. Èn Shirley en kleindochtertje ben friyari tu. Furu sma friyari disi a mun disi, mensen. En velen hebben nog verjaardag die komen, mensen. Mi e bari odi dape na Isra na kondre, na Para Kroni, Nickerie, Saramacca, Brokopondo, Boven Brokopondo, Sipaliwini, alamala dape ini a binnenland, den brada nanga sisa fu unu ini a binnenland. Mi e bari un alamala wan bigi odi nanga den eigi brada fu unu dape ini a binnenland tu, lespeki nanga sakafasi, èn ala den sma dape tapu Wanica èn tapu Parapasi dape, mi man dape na Parapasi dape, kilometer 38, Roy no Bient, Matsi Peruti, odi, odi, nanga den sma dape na Javaweg dape tu, den ala Paraman mi e bari odi, dape den Bekker, nanga mi stiefdochter daar zo in Suriname. Danny Bekker. Mi e kari yu, dati no kari mi tapu mi friyari dei. Ma yu o kisi trobi. Amu, ma mi e bari odi dape tu dape, Danny, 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 je moet me bellen. Yu no sabi, ma kari drukte, drukte, want a dokter fu mi dape na Israël a kondre, ze heeft het erg druk, ze doet heel veel. A gaskoro, ze is hoofd kleuterleidster dape na Pararagweg dape, tapu a uku dape, na ini Bernadorp dape, Danny Bekker, lespeki, lespeki, ma na san a de, san a de, son leisi a no furu, dan son leisi ala so sani e kon. Ma mi sabi a no fergiti mi de, mi sabi a meisje fu mi. Ma dape mi e bari den sma dape na Frankrijk odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi, Celine nanga Veronica, odi, odi. Èn dan mi e go straight dape na ini swing teki a plane, abra go tan Europa dape na Nederland, dape na Amsterdam, Rotterdam, Groningen, Hilversum, Zwolle, Utrecht. Ala den presi dape, san mi no kari dape na ini tata, ini den sma dape na ini bemre, odi, odi, grani nanga lespeki fasi. Ma san mi wani taigi un tu, brada. A no taki, wat san yu sa tapu a dei mi yari tu, brada, sisa, ma gi un a tori san psa. 12 yuru bai na daytime, no wan sma no bel mi. Taki san psa. Maar in de afgelopen dagen mi ben abi wan probleem nanga mi telefoon. Mi no man bel, te mi bel a telefoon no e go, a e piki, ma dan yu e yere wan sortu krek, krek, krek na bakasei. En san mi kon vinden uit tu, dati a no mi wan ben abi a probleem. Een heleboel mensen ben abi a sidon nanga sem probleem. Te na Nederland kondre mi yere sma ben abi probleem nanga sani dati, dan den no man bel, dan disi nanga dati, en den sem sani ben psa nanga mi. En doordat a dei dati mi friyari dei, mi go luku mi telefoon, dan mi si ala missed call, ala missed call, dati, want mi telefoon ben no ben ring srefsrefi, neks, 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 a man ben de. Maar mensen, wel hartelijk bedankt voor de felicitatie. A no taki, en son sma, pardon, son sma mi ben bel tu. Mi no ben man bel, en son sma e neem mi kwalijk taki mi no bel en, but un no neem mi kwalijk, het was niet aan mij. A ben de wan, mi no sabi san, te nanga now den man no taki ete san na probleem. Maar a ben de wan internationale probleem, en mi denki, san mi kon si tapu mi telefoon, mi telefoon ben lon tapu 5G, dan mi kon reset a man wan fasi dati mi lon tapu a 4G nownow, network nownow de mi de. En doordat nownow de, a e go wan fasi. Maar mensen, un no neem mi kwalijk di mi no bel un baka, di mi no piki telefoon, het was a probleem ben de wan international en wan, mi no sabi san na yara, mi no man taki sani, maar a ben de wan probleem. Maar in elk geval mensen, un no hati un ede, na electronic, na san libisma meki, ala sani san libisma meki e broko. San na tata e meki no e broko. Na wi libisma e broko sani, e meki sani e broko. Maar in elk geval, mi e go dape even na België, go taki den sma dape, Orlando, dape na België. Orlando ben abi wan friyari osu tu, verleden week tu. En ben tapu wan bigi yari tu, mensen, lespeki, grani, sakafasi. En mi e bari odi gi Patrick nanga Kathleen dape in Nederland, in België. En ala den sma dape in België san ben abi friyari osu, en san in Nederland, ala presi mi e bari un wan bigi odi en mi e feliciteer u allemaal ook op deze dag tide. En den sma san abi sikiwan, san abi sikiwan na oso, en san a sikiwan na at'oso, un kon es'esi baka na mindri un lobiwan. En den sma san go beri den lobiwan na sabana, mi e kondoleer un alamala nanga un verlies, mensen. Odi, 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 mensen. Mensen, mensen. Kon mi sidon even netjes even, pikinso bun. Kon mi teki wan orgeade fu kolu mi ati. Mi ati no faya, mi ati no faya. Grantangi. Ya mensen, tide wi o taki abra, tide mi e taki Ibriwan kondre abi wan edeman. Ma fosi dati, te wi e taki abra sani dati, fosi wi go taki abra a pisi tori, mi wani taigi un taki brada sisa, un mus lobi unsrefi. Lobi unsrefi, fertrow unsrefi, èn bribi ini unsrefi. Brada sisa, den konfo hori, a no trobi sortu konfo yu abi, a no trobi suma e waka nanga yu, a no trobi san yu e firi, ma yu mus sabi, yu mus lobi yusrefi. Dati na a belangrijkste. Èn yu mus, brada sisa, yu mus altijd, altijd yu mus aksi den konfo toch, brada sisa. Hei, mi wani trow wan nanga unu. Mi wani brasa unu, mi wani lobi unu. Ma mi no sabi kande sonten fa, efu un kan sori mi a pasi. Sonten, sonten den konfo sori unu kaba. Ma sonten, sonten un no sabi, dati na dati den sori. Sonten, sonten konfo, son sma e prakseri na te konfo bari a mi tapu, dan konfo de. Konfo de altijd. Konfo no abi fu bari a yu tapu fu taki, fu meki yu si dati a de. A konfo no abi sori taki, son sma e prakseri den wani si a konfo, e taki na den. Ma mensen, a no so. A konfo, toch brada sisa, abi wan lo fu, ala konfo abi en eigi fasi fa a e waka kon tapu en asi. Oké, fa a e taki nanga en asi. Yu kan sidon gewoon so, dan yu e denki wan sani, dan a prakseri, a sani san yu e denki, dan gewoon a e kon ini yu ede, a gewoon yu e taki, ei, wakti. Ma efu mi du so, mi du so, na san o psa. Ma na te yu e denki a tori disi toch, brada, na a konfo e taki nanga yu so. Ma mi o leri wan sani tide, brada sisa. Iniwan ten yu e taki nanga yusrefi, dan yu e piki yusrefi, dati wani taki na konfo na yu e sidon dape, na konfo e sidon dape, na konfo e taki nanga yu. A no de no wan tra fasi. Ma san na san fu wi libisma toch, wi e suku sani tumsi dipi. Efu wan sma gi yu wan sani toch, te wan go taki wan sma gi yu wan telefon toch. A eerste san yu o du, yu o leti a telefon, dati wan yu mus kon sabi. Maar san na sani, un no e go luku fa suma meki, un no e go luku fa a telefon meki, san de ini a bouwwerk fu a telefon, a plaat fu a telefon, san anga san den man poti ini a fon. Un no e aksi dati. Ma te a e kon tapu konfo toch, un wani sabi A, B, C, D. Ala san un wani sabi. Èn dati na un probleem. A sani de tumsi, a sani de nanga unu toch, brada sisa. Un libisma, son un libisma, a no ala sma, ala sma, brada sisa. Son libisma zijn nooit tevreden san den si, san den yere, san den smeri. Son wan den wani si moro, den wani smeri moro, dan den wani bribi. Ma un sabi a sani disi, san mi e taki altijd, no si na bigi, bigi sani, en het is de grootste gevaarlijk ding. En daarom yu mus bribi san yu no e si. A no te yu e si dan yu o bribi. Yu kan si, ma toch a no tru. Want san mi o leri unu, san mi o taigi wan sani. Sma e dyompo, e dansi toch. A puku. Ma na a puku den e dansi. Ma yu e si, leki libisma, yu o bribi taki, ei, na a puku. No, a no a puku dape. Sma e kon, e taki tongo. Ma a no tongo de, a no wan. Trawan e kon e taki kantasi tongo. Ma a no kantasi tongo. Trawan e kon taki kromanti, a no kromanti tongo. Trawan e taki a puku tongo. Ma a no a puku tongo. Ma yu e prakseri, omdat yu e yere, dan yu e denki taki na so, want yu yere. A mi si a kromanti kon, na kromanti dape. O mi si na a bakru kon, na a bakru dape. Yu no sabi, efu yu na wan obiaman, efu yu a no wan obiaman, yu no kan taki dati na wan kromanti dape. Of efu yu no waka go tapu a kromanti, èn taki a sem tongo, a kromanti fu yu waka kon, a kromanti fu yu kruderi anga a kromanti san bari kon, dan yu kan taki, ai, dati na tru dape. Ma solanga yu no go taki nanga konfo san bari, yu no kan taki dati na dape, dati dape. A no bikasi yu e si a e dyompo, a dyompo fu a kromanti, dan yu e taki a kromanti dape. No. Èn dati na a probleem fu unu toch, brada sisa. Unu, wi e diki tumsi ini sani san sonten yu no mus diki. Yu sabi toch? Yu p'pa taki weri a keti disi, dan yu p'pa taki a keti disi na fu so, na fu so, na soso. Ma efu yu p'pa gi a keti, a no taigi yu, no tan wan probleem. Dan yu mus go sabi sanede yu p'pa, te wan sma e langa wan sani gi yu, toch? Yu mus sabi san a sma e langa gi yu. Èn dape na a pisi pe yu e kon, dan yu e kon aksi taki, ei, a keti disi, san mi e du, sanede yu gi mi en? Fu san so, san a e du? Efu a obiaman kon, a gi wan bui, toch, brada, kon mi taki so. Want son leisi wi e kisi boskopu, ma un no e go dipi ini a boskopu kon sabi so opo. Ma sonten sma e gi unu sani, ma un no e aksi den den sani san un mus aksi. Toch, na leki, pardon, leki wan obiaman kon a gi wan bui. A taki weri a bui disi. Ma obiaman no taigi sanede èn fu san na a bui disi fu. Ma te yu teki, of a gi en kon, a no teki a bui. Na so wan bui, so wan bui, so wan bui. Teki, te a wan kromanti bui, of na wan apuku, teki a bui. Ma yu now noiti kisi wan boskopu èn noiti si wan konfo fu yu e weri bui. Dan fa a man disi e kon, e langa langa, e gi wan sani, wan bui. Ma yu no e aksi noti, yu kba fu a tori. Yu e teki en nomo gewoon. Nee, no teki san yu no sabi. Èn winsi a man gi yu a bui, efu yu skin piki taki no teki a bui, yu no teki en. Yu no waka go teki sani zomaar. Èn dape a e kon taki, dape un mus aksi sani. Ma son leisi un e aksi sani san un no mus aksi. Son leisi un e go aksi, o, pe a kabra de fu a famiri? Pe a ede kromanti de fu a famiri? Pe a ede apuku de fu a famiri? Pe apuku de san ben bari tapu granmama? Dati un e go suku, un e go aksi. Den sani dati un no mus aksi. San ben de, ben de bifo. Èn san o wani kon baka fu bifo, o meki un sabi. Yu ferstan, o meki un sabi, ma un no mus go diki, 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 go suku sani. Dan leki san mi go baka, un e taki abra ede. Oké. San na ede? Ede, ede, iniwan pranasi abi edeman. Dati tru. Want un sabi, ini pranasi abi wan kapten, wan basya. Yu ferstan? Wan edeman, wan edeman leki sonten den taki ede, ma na basya fu wan pranasi. Na man, a no a man dati abi a laatste woord, arki bun yere. Want ini a pranasi, a wan community, a wan kompe, a wantu sma de ini en. A basya na edeman, dan kande yu abi dri of fo sma sidon ete na baka a basi. Oké? Yu abi kapiten, yu abi onderkapiten, yu abi bla, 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 ala den sani dati. Ma dan den alamala, efu wan sani de, na den alamala e kon sidon, e sidon e kruderi, e taki abra en. Dan den teki wan beslissing san a basya o taki. Yu ferstan, brada sisa? Na so a de na ini yu leki libisma, leki den konfo fu yu, kon un taki yu abi dri konfo, toch? Of fo konfo, toch? Dan altijd yu o abi wan fesiwan. Wan san de altijd o kon, o kon kruderi anga yu, o tyari boskopu kon gi yu. Yu ferstan, winsi a no bari, ma o tyari boskopu kon ini yu, fa den kari en, ini yu dren, e tyari yu go presi. Son sma, sma e frei, dati taki a kromanti na a fesiman. Sonten na apuku, a sma dati e meki wiri, e meki dresi. Te taki meki wiri, piki wiri, ala so sani. Oké. Sonten na wan ingi. Ferstan? Dati na a ede, a basi fu yu goro. Èn dan now, san e pasa toch? Te yu e go na den kwakzalvers toch? Den lobi taki a sani disi, arki bun brada sisa. Den lobi taki a sani, yu e kisi a ede konfo. A sani dati mi wani meki un sabi taki, zodra un go na wan obiasama toch, a man e kon taki ya, ede disi, ede disi. Oké, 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 oké. Mi no taki nanga yu. Oké. Zodra yu go, dan a man taki, of a uman taki, yu e kisi a ede konfo, a bigi konfo fu a pranasi. Den lobi taki a sani toch. Fu a bere. Yu kan kisi, arki bun no, yu kan kisi a ede bakru, a ede bakru fu a famiri. Ma te yu kon tapu konfo, toch, arki bun yere. Te yu kon tapu konfo, ede no e abi noti te maki wan ini wan konfo a konfo. Ini wan konfo a konfo. Èn luku toch, te den kon taki, yu e kisi a ede konfo, a sani dati na wan manipulatie. Want un arki, un sabi bun, yu abi a no wan kromanti de wan pranasi. A no wan profe de wan pranasi. Èn un sabi, profe na wan sma san ai, wan obia e bari tapu en ede. Yu ferstan? Dan te yu e yere a sani disi, ede konfo. Dan yu mus go aksi yusrefi, wakti. Ede konfo. Want un alamala abi ede konfo toch. Efu yu luku en so toch. Un alamala abi ede konfo. Want luku, arki no, san mi o taigi yu toch, san, brada, sisa. Fa wan konfo e tron wan ede konfo. Kon taki wan basi. Efu yu abi dri fo konfo na yu toch. Den o kruderi èn o pusu a disi kon taki ei. Yu na takiman, yu go èn kruderi. Wi o gi boskopu, dan yu e tyari go, dan a tori disi o taki. Yu ferstan? O ten, efu wan sani de, dan a ingi o go taki, of a kromanti, of a apuku, of wan sani mus sori. Dan a konfo dati, a basi dati, e go, e teki go sori sani san yu musu si. Dati na a ede, a basi fu yu. Ma yu si toch, den man e meki ala sortu wortu, e tyari kon gi yu, soso fu manipuleri yu, soso fu meki yu denki taki yu bigi. Yu ferstan, brada, sisa? Dape yu e si toch taki a heri sani fu ede konfo èn bere sani, toch? Bere konfo, of bere basi, of bere obia. Na wan manipulasi sani. Want un sabi, leki fa mi taigi un taki altijd toch, dati ini wan famiri toch, ini wan bere, yu abi altijd fo of dri of tu konfo san de obia, kon taki obia san de na famiri. Yu abi altijd wan of tu of dri. Kande yu abi moro. Yu ferstan? Èn dape a sani, a bruya e kon tussen famiri, want famiri altijd kon, ya mi e kisi a ede konfo. Of ya mi e kisi a kabra fu mi granmama, mi granpapa. Want den wani prei basi. A heri sani toch, a sani na libisma wani prei basi over trawan. Libisma wani kon dan den wani taki dati den sabi furu moro den wan trawan. Of den na bigiwan, ya mi na bigiwan, mi na edewan. Want un sabi toch, ik ben de oudste, mi na edewan fu a famiri. Èn un teri mi. Yu si a pisi san mi e kon toch. Libisma, a oudste fu a eerste pikin fu a mama, of a eerste pikin fu a mama papa. Sonten so a wani kon prei basi. Kon taki a mama no de moro, a papa no de moro. Toch? Of a mama de, ma a mama of a papa de owru. Dan now a oudste pikin wani kon prei taki en na a basi, en o kon bepaal san e psa ini a famiri. No, no, no. A no e go so. Want efu a famiri bestaan of 10 of 12 pikin, of feifi, of omeni. Kon makandra, miti samen, meki wan kofu. Èn wi e taki taki, oké, yu kan taki fu a famiri. Tamara, kon taki a wiki disi. Yu e taki famiri. A tra leisi, oké, yu go e taki fu a famiri ede. Yu na a voor, a ede, go taki. A kan kenki. Ma a sani dati no de. Ala sma wani de edeman. Ala sma wani de ede uma of edeman. Èn alamala wani de taki den kisi a ede konfo fu a famiri. Ala, brada sisa, a no alamala, ma meeste. Ma na wan bigi fowtu. Na wan bigi fowtu, omdat saide, edeman anga ede uma, anga ede konfo, anga ede obia, no de, a no de. Wi alamala na wan. Efu wan sani de, dan wi o pusu. Want tide luku a obia fu mi. Mi o taki a wan a obia fu mi. Oké. Tide waka. Oké, tide piki altijd. Tide de. Ma sonten tide taki, ei, e seni wan trawan kon, ei, yu go taki. Yu ferstan? E seni, wan luku no. Arki bun san mi o gi unu. Titi na basi toch. Arki bun yere. Ma na don wan sma kon fesi toch. Toch? Dan titi e waka kon even. Ebi yete dan titi saka, dan titi meki wan trawan kon no. A trawan sa kon en na edewan nownow de. En tron edewan. Kon taki wan kromanti de toch. Dan titi kon begin. Ah, Bari odi gewoon taki, taki dan a Kromanti bari. Fu a sma toch. Titi o saka. Titi o taki, no, yu go, yu no edeman, no, dan yu o taki no. I si san mi e taki toch, brada. Wan Titi no man taki Kromanti. O seni a Kromanti meki a Kromanti o waka kon taki Kromanti anga tra sma toch. Anga tra Kromanti toch, brada sisa. San mi wani leg uit, brada sisa. Te yu e yere sma e taki abra ede, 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 ede disi, ede dati, ede dati. Ik ben, mi na ede disi, mi na ede fu a basi, mi e kisi a ede kon fu. Un mus lafu den. Un mus lafu den, omdat zij de, en den obiasma tu, un mus piki den direct taki yere no, mi no wani yere a sani ede ede, mi wani sabi fa ala sani mus du, san mi mus du, en so, so, so. Mi no wani yere nen, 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 nen sani. A mi wani si a wroko san mi kon na yu kon mus go du. Yu ferstan? En dan a tra sani. Te yu e si famiri e feti fu ede sani, dan yu mus luku bun, a sma san e taki a e suku ede sani of ede disi, ede dati, yu mus luku bun nanga en. Wanti, mi o taigi wan sani, arki, mi o taigi unu. Den sma dati, den zijn in staat om alles te doen fu soso fu meki a sani san den suku kon na den. In staat betekent den kan kiri yu. Den kan wisi yu zomaar fu noti. Omdat den wani a ede, den wani a Apuku gado san ben bari tapu yan, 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 mus de na den èn mus kon na den, want a mus de na den. Mi wani a ede Apuku dati. Mi wani a Apuku dati. Mi wani a moni bakru. Ik wil het hebben. En te den si den no de na den, dan gaan ze alles doen san de ini den fu soso fu denki, want a sani na manipulatie toch. Den o denki dati den o kon man abi en. Yu no man teki noti fa wan trawan abi san na tata seni kon. Yu no man teki noti san wan sani waka kon tapu wan trawan. Fa a bere kon tapu wan trawan. Ma luku no. Te mi e taki bere bakru. Wan bere bakru toch. Ala sma bere bakru. No wan sma no kan taigi mi. Ma mi e yere furu sma e kosi bakru. Is de grootste dom ding san den du. Ala sma abi, ala libisma famiri kon taki yere. Arki bun san mi taki, want ala kon taki mi lafu taki, mi lafu taki. Ala pranasi, toch? Ala pranasi, arki bun toch? Ala pranasi abi bakru. Ma son pranasi, den no wani yere a sani dati. Omdat ze dom, mi o taki a sani, omdat ze dom zijn. Yu sabi toch? Manipulatie, a recorder, a tape, toch? A plaat. San den yere plei, jaren in, jaren in, jaren uit. Maar a plaat dati no ben plei dure a slaften. A sani dati psa baka omeni generatie baka a slaaf, a sani bigin kon. Omdat zij de libisma ben kon suku meki sma frede gi son sani. Bika den no ben wani den ogri san den ben du anga den sani later. Yu ferstan, brada sisa? Èn dido, dido toch, brada sisa toch. Yu abi taki son libisma toch. Arki bun. Son libisma na ini pranasi toch. Den alamala yere fu ogri fu a bakru. Èn meki sma frede fu a bakru nanga yorka. Wan pranasi, yo, wan yorka dape, wan yorka e sari neti disi, bla, bla, bla. Of yu e yere wan man e rei tapu wan asi. Ma den no taigi den sma taki na a fa den kari en, na a officier fu a pranasi, a no ede officier, na wan fu den officier fu a pranasi e lontu lontu ini a pranasi. Yu si a tori toch. Èn den mus taigi, den no wani taigi den, un no waka lati a neti na, bika a yuru dati na yuru fu a officier e waka ini a pranasi. E meki ronde. Meki si taki, luku taki ala sani bun ini a pranasi. Ma a no kan kon taki, ei, na officier dati, sonten, sonten a officier dati, Later a kon bari tapu wan sma ini a pranasi. Dati no meki a sma teki en na a pranasi officier, a kromanti officier e kisi. Bika a no wani de. Sonten a de so taki wan posu, so, wan lo posu de ini a pranasi tu. Dati te mi e taki a mindri bere fu a pranasi. Wan den posu de ini busi, furu posu de a posu. Ma sonten libisma go tan mindri den posu srefi. Dati yu e si na moro furu pranasi. Ma un sabi den pranasi ben de busibusi. Den fa den binnenlandse sma e libi dape na busi. A so sonten den kan waka, den waka miti wan posu dape. Ma den bigin bow kande wan 2 meter of 3 meter verwijderd fu a posu, den bigin poti den oso dape, ala so sani. Moro den go ini a busi, den si wan lo posu. Konfo dape. Na net so a de ini den pranasi. Maar san libisma e du tu. Kon ini a hati fu a pranasi, den fa mi taki yu abi posu tu. Ma dan now, wan fu den pikin fu a pranasi, kon taki a kromanti now. A taigi en asi taki luku. Luku, a na a posu dape, na mi e sidon dape, na mi hanka dape. Dape na mi oso. Yu ferstan, brada sisa? Maar kon even wan sani, kon mi seni. Luku, na meisje mi e bel mi now de yara. A wan sani taki fu Sranan, a wan taki san boskopu tu. Dan yu si kon bel mi now. Dati no wani taki di yu posu dape leti mindri na pranasi, taki yu e kisi na pranasi kromanti. No, bika a no wan kromanti, a no wan posu nobo dape. A no wan kromanti posu dape. Trawan de tra presi. Ma den sma e kon, ya, den hori den posu, den posu tranga. A mi e kisi a pranasi kromanti. Mi bigi, mi bigi. Ni a na ede kromanti dape, yu o prakseri taki na ede kromanti dape. Ma ini a ede kromanti na wan kromanti fu a pranasi e bari tapu yu ede. Want un alamala, toch, brada sisa. Efu yu a Sipaliwini, efu yu a Guyaba, efu yu a fu Brokopondo. Ala den konfo na dape den sidon, toch. Na fu a pranasi, toch. Wan son konfo, libisma no sabi pe den posu de. Ma di den libisma sabi taki a posu, a kromanti disi, a posu fu en dape. Ma ala sma e meki opru, ya, na ede kromanti, na ede. No, no, no. Ede konfo, ede obia, no de. A no de, a no e bestaan. Na libisma e kon poti taki, yu, dati, so, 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 so. Yu ferstan? Libisma e kon taki, mi na basya. O taki o poti wan basya, o poti kapten, o poti disi, o poti dati. San den du dati, na fu meki ordering, taki ala sani go bun, efu wan problem de, un kan waka, efu konfo problema de, un kan go na basi, a basi e kari ala den obiaman fu a pranasi taki, ei, un kon makandra, un o abi wan makandra, bikasi wan sma fu a pranasi, wan sani e toobi en, kon go luku san e pasa nanga en, kon un sidon makandra, kon un taki. Dan kon, moro fu den, dan kon bondru makandra, dan kon luku san un kan du fu yepi a pikin fu a pranasi, kon luku pe a sani sidon. Yu ferstan, brada sisa? Maar yu sabi, a sani san e dyompo tapu den sma ede, toch. A sani san e fromu libisma, toch, brada sisa. Na a ede sani. Èn san e psa, brada sisa. Den kwakzalver, toch. Den man sabi taki libisma don, toch. Libisma law, kon poti en so. Libisma law. Na leki te yu go na wan wroko, toch, dan wan supervisor, wan manager. A no alamala yara. Son wan kisi wan posisi taki wan manager. Yu e fisi en hori en borsu now, den waka borsu now. Den wani feni fali wan, bikasi den abi wan manager position, wan manager position, toch. Den waka firi bigi, toch. Na a sem sani e psa anga libisma. Te den go na wan kwakzalver, pe a kwakzalver taki, ai, obia e bari tapu. Yu mus sreka. Yu o wroko, yu o meki moni. Ma na dati e taigi den sma, toch. Wi o meki moni. Wi o meki moni. Yu no abi span. Luku mi o aksi 20 miljoen. No span, yu o meki en moro, yu o meki en dobel. Èn so libisma de go ini a law. Want a man e taki, a ede kabra de na yu, a ede fodu de na yu, a ede kromanti de na yu. Yu na a pranasi, a pranasi profeti de na yu. Wi o sreki en poti. Yu mus kisi so bui, dati bui, disi tetei, disi linga, taitai. Èn yu mus prei, 3 dei langa yu mus prei. Want den ede sani fu a pramisi, yu abi, yu na basi fu a famiri fu yu, yu na basi. Wan sani mus tan, den mus kai yu. Sonten a de so taki, te wan sani de, den sama fu kai yu bikasi san e psa, na obia san e tyari yu, of na konfo san e tyari yu, a abi sabi fu a famiri, fa a kan yepi a famiri. Ma a no taki en na basi, en na ede fu a famiri. A no taki dati yu na ede fu a famiri. A sani dati no de. Yu abi mama nanga p'pa e meki wan pikin. Den de tan ini wan oso, den na basi fu a oso. Yu ferstan? Te wan problema de, dan mama nanga papa e kari den pikin kon e gi diri. Ferstan? Sonten mama nanga papa no man lusu a problema. Dan wan pikin now e kon taki: mama, papa, luku efu du so, e du so, e du so. San e meki a pikin? E meki a pikin a edewan. A ten dati, a pisiten dati, a tyari a lusu, èn yu kan taki: ei, a ede kon, en na ede fu a famiri tide. Èn na kande a tan kande a wan heri mun langa a feti fu a famiri. Baka dati a kaba. Un e begrijp san mi e taki. Èn daarom toch, un musu gi unsrefi a grani son leisi. Un no mus go feti nanga unsrefi, bika un e denki taki un na basi, un na edewan, un kan du, un mag du san un wani. Èn dati, a sani dati mus kon broko, a manipulasi dati mus kon stop, omdat san ede, a e tyari feyanti, a e tyari lawlaw feyanti kon, a e tyari lawlaw dede kon, a e tyari lawlaw siki kon. Want wan sma san e suku ede sani, e taki ede sani e bari ede, a wan lawman, a wan lawman. A wan law, a e law. Omdat san ede, libisma lobi makti toch. Libisma, sonten wan lo sani e psa nanga den toch, brada nanga sisa. Wan lo problem den abi ini densrefi. Èn den suku altijd wan fasi, toch? Altijd den suku wan fasi fu meki ala sani kon leki law. Yu ferstan? Èn suku taki, of suku wan sani fu meki taki den problema, den suku skoifi en go tapu wan tra sma, meki a tra sma teki a fowtu. Èn dati na wan bigi sani san wi leki libisma e suku altijd fu meki wan sani fu noti. Yu ferstan, brada nanga sisa? Fu noti den wani meki wan sani, omdat san ede, brada nanga sisa, efu yu e luku altijd, efu yu e luku sonten toch, èn pe yu e go merk a sani disi bun op, pe libisma lobi taki abra ede, ede konfo, ede obia, ede bakru. Na moro furu na sma san na noti ede wan sani. Of den taki ede kabra. Ya. Mi sabi na a kabra fu disi, a ede en ben de, bikasi en ben de a sma ini a famiri san ben wroko èn a sani fu en, a kabra fu en, a yorka fu en e bari tapu mi. Of a kromanti san ben wroko e bari tapu mi. Èn dido dido, bikasi dati, want en ben de a edewan, na en ben yepi a famiri, du dati, dati. Dan luku no, brada sisa. Sonten dan mi e aksi misrefi, san ede son libisma toch, arki bun san mi o taki. San ede son libisma wani altijd wan sani san wan omu, wan tante, wan papa, wan granmama, wan mama ben abi, den wani en. Den wani sabi na, kon un taki wan kromanti, a sma ben wroko nanga wan kromanti. Ya, a kromanti ben abi so, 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 pe den sani dati de fa, pe a tetei fu a kromanti de, pe a dri futu patu de, pe a owru fu en de, pe a krosi fu en de. Mensen, mi o taigi un wan sani ya, arki bun san mi o taigi un, yere. Arki bun. Omdat zij de, mi o taigi un wan sani. Winsi yu feni a owru, a dri futu patu, den krosi, den tetei, den bui, yu no man du neks nanga den. Yu no man du neks nanga den. Solanga den, efu a sma ben de a lontu, dan a abra den sani dati gi yu. Dan a ferteri yu fa yu mus wroko nanga den sani. San na den sani betekent. Dan. Maar efu a no abra den kon na yu, dus zij hebben geen waarden. Tenzij a sma san ben wroko nanga wan sweri. Dan yu go teki den sani, èn a sweri de tapu a bui, of a tetei, of a krosi, dan a o wroko. Maar yu no e go teki en zomaar. Tu. Èn te yu go teki en, a no taki yu na edewan. Want yu no sabi fa sma go teki, fa sma sreka den sani poti. Fa san ben wroko, fa den sani ben wroko. Dan yu no kan go taki abra. Den sani dati un no mus taki srefsrefi abra. Yu no go, brada sisa. Den sani dati yu mus libi den pe den de, libi den, no go fasi den. No go trobi den srefsrefi. No go wiki sani. San yu no man o kon man wroko nanga den. Want mi o taigi wan sani. Efu yu go wiki wan sani san sama drai krabasi, dan yu go wiki en tyari kon. Dan tide yu o taki yu no e kisi a ede sani fu a pranasi, of yu e kisi a ede konfo fu a bere. Dan den sma drai krabasi tapu a wroko dati, tapu a sani dati. Èn want sanede den man drai krabasi. Sonten, sonten na a sani san den ben abi ben du ogri. Den ben leri fu du ogri. Ma den meki mofo nanga en tapu en. Dan te yu go teki en, of sonten, sonten wan kwakzalver of wan man san sabi sani, yu sa taki, ei, yu famiri ben abi wan so wan sani, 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 a sani de so, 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 yu kan go teki en. Èn yu o, te yu teki en, yu o de a edeman of a ede uma fu a pranasi. No wan sma no man fasi. Èn yu abi sma san go du en yara. Yu abi sama san go wiki sani tide, tide. Omdati den no abi obia. Den feni taki den no abi ede. Den no man prei basi omdati den no abi a ede konfo, a ede kromanti, a ede disi dati. Dan den e waka na obiaman pe wan obia kande si, of wan zogenaamde obiaman san e wroko nanga wan sweri, a sweri si, a sweri e taki ala sani. Ma sonten a sweri o taki, of sonten a kon, a obia taki, ma yu no mus go wiki den, yu no mus go trobi trobi den sani. Ma son fu den o taigi yu taki ai, yu kan go, mi o sori fa yu go teki en, so, so, so. Want a si taki na wan sani san a abi srefi, den sma sroto. Dan a wani go wiki en. Dan a man o power yu, dan a man taki no span yongu. Te yu abi en, yu o du soso wonder. A man e taigi, èn a man o taigi yu tu taki, no span, te yu go teki en, yu o du wonder, èn yu o de a edewan, ala sani san mus pasa, dan o waka kon na yu. Ma a man no e taigi yu taki a gevaar san yu o go du, san o go miti yu. A man no e taigi yu yara. A man no e taigi yu. Dan sonten, sonten yu si sma e go na presi, den go a pranasi, den si wan dri futu patu, den wani teki en. Den si wan owru, den wani teki en. Den si wan linga, den si wan keti, den wani teki en. Yu no mus du en, un no mus du den sani dati. Un no musu du, brada sisa. Efu yu na yu p'pa dofo yu go, yu si ini a dofo fu yu p'pa, libi den sani, no fasi den sani. No fasi den, libi den. Efu yu man beri den sani tapu a dyari dape, of libi en pe a de. Poti en na wan sei, efu yu wani gebruik a dofo gi yu pe yu kan go begi, poti den sani fu yu p'pa na wan sei, moi netjes, yu seti yu eigi sani. Èn yu p'pa, efu a ben de bun na en ati, na en sani, dan a o taigi yu taki luku no. Of fosi a o gwe na sabana, of fosi a kon fara owru, a no e wroko moro, o bigin du san a mus du anga den sani dati. Efu a o prati den, want a o aksi a obia, want a obia de anga en, obia no e gwe libi en solanga a no go na sabana, obia no e gwe, solanga obia a sani, obia no e gwe. Dan obia o taigi en san anga san a musu du nanga den sani. San mi mus du anga den. Efu mi pasa den gi wan boi of gi wan uma, a o taigi yu. Of a o taigi yu libi den so. Dan sonten, sonten, yu kande leki manu, leki uma, kande yu kan kisi wan boskopu fu den konfo fu yu taki luku, a bui san yu p'pa ben abi, na leki so wan bui mi e weri. Yu kan teki en, ma mi o sreki en na mi fasi, no poti. Dan yu kan teki en. Ma yu no mus go waka gewoon dan yu go piki en. Taki ai, na mi p'pa ben abi en, a puku fu en, a kromanti fu en. Den poti en na mi syo. Fa na mi tapu na mi. Soko mi edi. Soso law. Soso law, want dan yu o bigin prei gevaarlijk. Dan yu o kisi fu law sma taki e wroko. Na soso law, soso kori, soso problema yu e poti tapu yusrefi. Èn daarom toch, brada sisa. Daarom yu e si taki son sma plotseling den e siki zomaar. Siki e naki den zomaar, den e kisi hoge bloeddruk, ala so sani. Na fofo den e kisi dape. Na fofo. Na fofo. Daarom, brada sisa, te yu leki libisama toch, noiti yu no prei bigi fu sani san yu no abi. Noiti yu no fu, yu man taki abra den wan san ben de, fa den ben de. Ma noiti denki taki den sani san den ben abi o waka kon na yu, solanga a no wan sweri. Yu ferstan? Èn winsi fa yu wani, o no pasa. Na a Tata e bepaal. Yu ferstan san mi e taki? Omdat san ede toch, brada sisa, wi libisama toch, un de wan sortu fasi, a no alamala yara. Te mi e taki, mi e taki anga den bun aprawan. A basi sani toch. Te yu kon tapu basi, ala sma wani de basi. Ala sma abi wan sortu denki taki te mi abi furu moni, mi kan du ala sani. Ma son sma, yu kan abi omeni moni, ma yu no de koloku. Yu kan abi, yu kan de e denki taki a moni o meki mi tron wan bun sma, ma efu yu ati takru, yu ati o tan takru. Efu yu a wan bun sma, yu o tan wan bun sma. Efu yu abi dri konfo, yu o de wan bun sma of yu no de wan bun sma. A de na yu fa yu e tyari yusrefi. Ma no de taki yu e feti gi a ede konfo, a ede yorka fu a famiri, omdat libisma taki na so a de. Libisma kori yu, dan yu e waka anga wan prakseri taki na, ai, na so, na so a de, na so. Of son sma e taki, ya, yu e kisi a ede fodu, of yu e kisi a Aisa, ede Aisa. Omeni Aisa de ini wan famiri, mensen? Yu abi wan lo yara. Omeni fodu de, omeni Aisa fodu de? Yu wantu, wan furu de, wantu de. Dan yu no kan taki, efu feifi de, yu no kan taki, mi na ede wan fu en. No. Wanti sani pasa dape. Fa yu o kon bepaal taki yu e kisi a ede wan? Omdat wan obia taigi, of wan kwakzalver taigi yu dati? No, a no e go so. Daarom sabi, yu mus luku a sani altijd te wan konfo e bari kon toch. Altijd a e gafa gi ensrefi. Altijd. Mi na basi, mi na doso, mi na disi dati, mi na so, mi na kwakwa gusu, mi na disi dati. Altijd a e kon taki. Sanede? Omdat na dati a man de. Ma a man no e kon taki mi na basi fu a heri bere, a heri disi dati, a heri pranasi, mi na basi, mi na basi Kromanti fu a pranasi, a mi e taki. No, a Kromanti disi no e taki, noiti a e taki so wan sani. Noiti. Omdat Kromanti na Kromanti, iniwan Kromanti a Kromanti. Iniwan konfo a konfo. A na basi no de. Iniwan sma na en eigi basi. Iniwan sma na en eigi, mi na mi edeman, mi na mi eigi edeman. Dan baka yu o waka kon yu e taki mi na edeman fa. Fa. O fa. Èn a sani disi taki, a sani disi un kon sabi taki sma, no meki sma kori unu nanga law. No meki sma kori unu nanga law, bika na law. Is pure nonsens. A so kwaksabi. Luku no, brada sisa. A tori disi na wan lafu tori. Omdat sanede, efu yu luku a man puur, toch, fu mi luku a man, dan kan yu gewoon si dati wan sani no bun dyaso. Wan so dyugudyugu dya, mi e sabi leki verlichte, e kon so werede, werede, werede. Èn mi e proberi fu seti a man kon, maar a e kon werede, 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 ete, yu sabi toch. A verlichte mi weri, tide tapu a dei. Ma san mi wani taigi yu toch, brada sisa toch. San, te den man, den yere fu ede sani toch, moet je altijd wegrennen, hè. Yu musu denki wan sani taki, wakti. Na bruya a man disi wani bruya mi, of a uma disi wani bruya mi. Fu meki mi, fu poti wan sani ini mi ede san no tru. Èn kande bij tu toch, brada sisa, a man no si neks. A uma fu a man no si, den no si geen, yu ferstan? Dan yu no mag go ini a sani fu a zogenaamde obiasama disi. Want dan ga je jezelf in een soort put zetten taki yu o abi wan sortu, fa den e taki a sani disi, yu o abi wan sortu esembe, of na so dati den taki. Yu o tron wan sortu sma taki, je gaat van de ene tak naar de andere tak, en dan yu o du law sani, en dan yu o abi, en mi o taigi wan sani. Te den sma kon yere taki den abi ede konfo. Borsu e hebi. Den sma abi den laatste woord fu taki. Den sma e taki tranga. Den luku yu like doti. Den brada nanga sisa, negen, tanta, ala den sma e afrontu den. Want den kon denki taki, no wan sma no wani fasi mi. Mi abi a ede konfo fu a famiri, yon. San e psa nanga yu? Ei, ei, ei. Fa yu e taki so nanga mi, yon? Hei, hei, soso law. Soso law. Soso law. Luku den man e taki siki, suma e bari, sikiman e bari wan. Sikiman. Yu sabi toch, sikiman e bari. Dan un sabi taki toch, brada sisa toch, sabi wan taigi un taki. Wi leki libisma toch, wi e vernietig sani. Luku tide mi luku wan sani na YouTube fu Afrika, mi e luku fu Afrika konfo sani, hè. Dan mi e aksi misrefi toch, den man e meki moni. En werkelijk, hè. Moni e opo, na a sani san yu o si tapu YouTube, pe den man e go ini wan ebre e meki moni. Is werkelijk waar. Na spiritual money den man e kari en. Geest money. Yu sabi toch, na sweri. Toch? Sweri. Yu sabi toch. Dan mi e luku, dan mi e aksi taki fa Afrika pina, e pina so, dan yu kan meki moni gewoon. Dan mi, efu mi ben abi a, fa den kari, efu mi ben abi a koni dati toch, brada sisa. Mi ben meki moni ala minuut, ala seconde, dan mi ben prati en. Dan mi ben prati en. Na leki na Sranan pe yu abi man san e trowe nanga moni toch. Mi ben prati moni zodanig dati sma, mi teki a meki moni, dan mi e bow oso gi sma. Bow oso, bow oso, bow oso. Want wi e fergiti wan sani toch. Wi libisma toch. A makti san Nana Tata e gi unu, so wi e go teki. Ma a makti san Nana Tata e gi unu na gi yu fu meki poti sma tapu pasi, èn fu kon na fesi tu, èn libi wan, a no kon na fesi, libi wan fasi dati yu no e sidon, yu no abi nyanyan, yu no abi dringi dringi, yu no abi wan presi fu tan. Fa mi sidon dyaso, Nana Tata gi mi a obia disi fu yepi libisama. A dati mi e du en, dati mi e du. Mi no e hori en gi misrefi. Dan leki te yu man meki moni, te yu mus prati en toch. Ma yu no prati en law, yu mus prati nanga sabi, nanga koni. Yu no kan sprenkel nanga moni, dan a sma e go na oso e go bai nyan, brede nanga disi, ma a sma e sidon ini wan oso, wan yuru oso, a no man pai en oso, broka so. Meki oso. Èn dati mi e luku na Afrika, san den man e du na Afrika. Dan sonten wi e aksi unsrefi, sanede Afrika no kon disi? Mi o taigi un wan sani, sanede. Bika wi libisma abi makti, ma wi e teki a makti fu unsrefi. Èn wi e teki a makti fu du don sani. Mi e si wan man na YouTube. A man grontapu kon fu a man abi anda. Wan falo grontapu, yu sabi san a man du? Mi no e waka a fa a tori, a ede sani. A man teki wan tifi, wan nefi toch. Dan a man puru wan tifi uit en mofo. Teki wan tifi uit, puru en. A man mofo e brudu, a tifi no de. Dan a man tifi de ini a man anu. Yu sabi san a man du dan, baka dati? A man teki a tifi now, poti en baka ini en mofo, a tifi de gewoon baka. A wan bigi makti dape, brada. Yu sabi san a man dati kan du, a wroko fu a konfo dati? San mi si. A man kan yepi sma san abi ingewanden pijnen of sani ini den skin, a man kan du. Ma mi no sabi fa a e du en. Ma dati a man du, dati a kan du. Ma yu e si toch, libisma abi konfo, ma den no e gebruik a konfo na fasi. Nana Tata poti omeni makti tapu a grontapu disi. Nana Tata gi sma omeni makti tapu a grontapu disi. Ma san den e du nanga en? Meki komedi. Show. Show. A dido dido Afrika de so. Un no mus sari san e psa na Afrika nanga libisma. Winsi pe a grontapu. Un no mus sari, un no mus abi sari. Fosi mi ben abi sari, ma mi no abi sari moro. Omdati na den srefi sma disi e broko densrefi. E broko Afrika, e broko India, e broko China, e broko ala kondre tapu a grontapu pe yu e si sma no abi nyan. Ma na den wan san de èn den wan san ben de bifo ben du sani èn te nanga now den du sani san den no musu du nanga konfo. Nanga den makti. Wan sowan e hori ala den sabi gi densrefi. Den no e prati en. Den hori en gi densrefi. Èn te den e prati en, te den o kon nanga en na doro, den o kon nanga lei, den o kon nanga tru. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati na wan problema tapu. A no blakaman, a no Hindustani, a no Yapanesi, a no Sneisi. Ala libisma tapu a grontapu disi. Ala libisma. Ala libisma wan de ede. Edeman of ede-uma. Wi alamala. Wi alamala wan win a bigi lotto. Alamala e feti wan win lotto. Den e prei lotto leki law. Den no e wini. Sonten prakseri den e wini, ma sonten den no e wini. Sowan den e wini, ma sonten den, sowan furu fu unu. Kande yu abi 10 procent san e wini, ma wan sabi fu en de fu win lotto. A sabi de. Yu abi wan konfo san abi a sabi dati. Ma na yu leki libisma fa yu e tyari yusrefi fu kon meki a konfo meki yu kon win a lotto. Tapu a sani de. Yu mus sabi fa a de. Èn yu mus sabi tu fa yu e prati yu gudu. San a konfo kon. Ma a konfo e gi yu fu meki yu bow yusrefi op fosi. Fu meki yu abi tanpen. Den pikin san e kon na baka abi den tanpen. Taki den pikin san e kon na baka fu yu no kon sidon ini wan sortu fuka fasi. Efu yu no e seti a fondasi, a foundation dati. Fu yusrefi, fu yu oso. Èn yu e gi en gi trawan. Èn prati yu sabi. Prati yu denki gi trawan. Dan ini yu oso yu e kwinsi, yu e kwinsi, yu e kwinsi yusrefi na oso. Te paiman mus kon yu no man pai en, want ala moni san, ala sani san yu ben abi yu e gi weg, yu e gi weg, yu e gi weg. Yu e gi batra oli weg, yu e gi alesi weg. Yu e gi 10 sensi gwe, yu e gi. Want yu e prakseri taki mi na bun, èn mi na edewan fu a oso. Luku a sani toch, luku pe yu go baka toch. Mi na edewan, of mi na wan fu den ede, ma mi wani de a ede. Mi wani meki sma si taki mi na edewan, ik help uit mee. Yu no e help niks uit, yu e kiri yusrefi. Want wan dei, wan dag, a geluk fu yu o broko. Want te a konfo si taki mi asi, mi pikin, in plaats a luku ensrefi, a e go abi salati nanga trawan, pe trawan no abi salati srefi nanga en. Te yu abi wan batra oli, teki en tyari en gi wan tra sma now. Wan tra sma now. A e go, a tra sma e teki en gi tra sma. Èn den sma san e kisi en, den no abi neks te maka nanga en. Den no sabi kari ensrefi, den no abi salati nanga ensrefi, den no abi neks, neks, den no abi trobi pe yu e feni en. Ma ala disi den naki a yu doro. Ai, mi yee, mi no abi yere, mi mus du so, mi mus bai pampers, mi mus bai skoro sani, mi no man pai mi yuru oso. Efu yu no ben de. Efu yu no ben de. Dati prakseri. Efu mi no ben de. Èn efu mi no ben abi en. Want den seni mi go furu, dati e kon na mi, e kon aksi mi taki, ei, mi abi 100 dala fanowdu, of mi mus pai yuru oso, mi mus du disi, mi mus du dati. Dan misrefi no, mi sidon, dan mi yuru oso mi pai tu, mi pai fu mi wagi, mi pai elektrici, mi pai internet, mi pai mi pikin. Aksi mi wan moni fu go na wan presi, dan mi poti a moni na wan sei, dan now yu e bel mi taki, ei, yu abi wan 100 dala fanowdu, of yu abi wan 200 dala fanowdu, dan mi teki a moni fu mi pikin skoro kon gi yu, dan mi law ini mi ede. Dan ben je gek. Winsi yu e krei dede, mi no e gi yu. Wi o taki takru, ma den sani dati na test. Den sani na si taki, yu mus denki taki yu no mus abi salati gi libisma. Bika a sem salati san yu abi a libisma, a sem anu san yu e langa moni gi a sma, e go wroko a moni, e tyari en kon gi baka. A wan sma e taki tapu a mofo, tapu a moni. Toch, dan yu e kon siki. Of kande yu no kon siki, dan konfo kon sori. Ei, luku san a sma du yu. Watch out. Ma te a konfo kon sori yu, bei tu soli si. Toch yu e du a nonsens. Dan san yu du, a konfo fon yu. No prei modo sani dya, no prei Sinterklaas. Un no prei den sani dati. Mi no e taki dati un no mus yepi sma. Arki bun yere. Mi no e taki san un no mus yepi sma. Un mus luku yu oso fosi. Meki yu oso de stabiel. Dan efu yu abi wan 10 sensi, wan sma kon aksi wan sensi, dan yu kan permitteri en. Ma te yu o gi a sma, yu mus denki tin dri leisi fosi yu gi a wan sensi. Want yu no mus go gi en 5 sensi èn hori 5 sensi. No, yu mus gi en wan sensi. Winsi a sma aksi 5 sensi of 6 sensi, yu mus gi en wan sensi. A no trobi suma. Want iniwan libisma abi en koloku, iniwan libisma abi en pasi san waka. A so mi denki. No musu, a no taki mi a takru ati. Bika mi ati no takru yere. Mi anu krin, mi ati no takru. Maar furu fu libisma de san ben abi tide bifo, den no abi neks tide moro. Den lon, den lon, den lon, den lon, den lon. Trawan go a obiaman, zogenaamde kwakzalver. A e seni disi, disi, dati, bika den kon denki obia kwakzalver go taigi den. Ya, na yu sisa, na yu brada e du yu dati, dati, den dyarusu, dati den e du disi, dan yu lasi ala disi. A di den yu no abi noti. No, yu du yusrefi. Bika yu ben yepi disi, Jan Klas disi, Pieter disi, ala so sma yu ben yepi, yu yepi John, yu yepi Ruth, yu yepi Anuska, yu yepi ala sortu sma. Famiri, buitenstaander, ala sma yu yepi. Prati moni, ala sortu fasi. Yu luku den man san e prati moni toch. Den man de stabiel. Son fu den de stabiel. Yu sabi toch. Ma son fu unu, un no de stabiel ete, ma un e prati. Un no abi wan easy, un no disi wan oso na bun, un no pai, un no disi afu fu un oso. Fu un wagi srefi un no pai afu. Ma un e prei moeder Teresa. Un e prei Sinterklaas. Un no mus libi so. Un no mus libi so. Wan na edewan fu a famiri. Wan na ede konfo fu a famiri. Wan na ede yorka fu a famiri. Un ferstan? Brada sisa, anga dati mi wani tapu tide. Un no mus si taki di mi taki un no abi salati, un o prakseri mi na wan didibri. San mi taki dyaso, of san so. Ma na sani san un kan luku furu sma san ben abi tide van de dag, den no hebben ze niks. Un ferstan? Un mus sabi a sani dati. Un mus luku lontu, un mus luku, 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 dan un o si. Un mus luku unsrefi tu, luku fa un poti unsrefi. Un no mus tapu yepi sma. Ma yu mus yepi yu fosi, poti yusrefi stabiel, dan yu e yepi trawan. Want anders, baka 10 yari, 15 yari, te yu no e meki moro, yu no e si no wan fu den san yu ben yepi. No wan fu den yu no e si. Yu ferstan, brada sisa? Un no fergiti. A no trobi suma. Brada, sisa, nicht, tante, kinderen. Èn te wi e gi, mus luku bun a libisma dati, fa a sma pululu de. Te yu gi pikin, a no trobi fa yu pikin de, efu yu pikin no e waka na a fasi fa yu e si a mus waka. Yu mus sori taki luku, mi o gi, ma mi o tapu gi yu, want yu no e du. Yu mus yepi yu pikin, ma te yu pikin no e, yu e si pikin e waka krutu fasi, èn e waka na a fasi e teki moni e du law. Yu mus tapu en, ana. Yu mus tapu en. Ferstan? Brada sisa, dati mi wani tyari kon tide na fesi, a ede konfo sani, a ede basi anga den sani dati san libisma e tyari kon gi unu. Tide tapu a sonde bakana disi, vandaag is 23 oktober 2022. Mensen, ik ben Gino Vian. A obia fu mi na wan kantasi obia. Èn brada sisa, no fergiti, un subscribe, gi wan thumb up, un share a program gi mi. Èn un kan go tapu a website fu mi, is A Konfo na Wi Sani. Dan yu abi wan video, yu abi ala sortu sani dape, èn ala sani san un wani sabi de dape tapu a website fu mi. Un no fergiti, èn un go tapu a radiostation, na app disi, un kan download a app of un kan type www Akonfo radio, so wan sani. Ma a de tapu mi website. Efu un wani arki konfo poku, un go tapu a website fu mi, èn dape, efu un klik, efu un go na radio uitzending, sabi den kibi a de dape, radio uitzending, dape un kan si a link fu go tapu a radiostation fu mi, e teki direct tapu a radiostation fu mi. Un go tapu a menu, un klik tapu a menu, èn ala den sani dape de pe un kan go, mi wani puru en even snel op gi unu, tu taigi un precies fa a de. Oké, a de dyaso. Dan un sabi fa un kan go tapu a website direct. Èn fu arki a radiostation disi. A radiostation disi is eenmaal 24 uur te beluisteren. Èn efu un go opo a menu, un o si radio station app. Dape efu un go dape, un klik dape, un kan go arki a radiostation fu mi eenmaal 24 uur. A website fu mi na www.akonfonawisani.com. Èn o teki direct straight tapu a website fu mi. Brada sisa, no fergiti, un share a program disi, subscribe a program disi, èn mi e taigi ala sma fu subscribe a program tapu YouTube èn tapu Facebook, un du a srefi sani. Dan brada sisa, mi wani bari un dape odi tapu YouTube, Facebook, dape a eerste sma san mi e si na Mels Rudolph, odi, odi, sisa dape na in Frankrijk. Sigrid Bond, odi, odi. Lespeki, lespeki, dan hebben we Caroline Rupsjan, dape na in Sranakondre, Emma Vera, mevrouw Vera, daar zo op Commewijne, en Cindy dape, odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Ja, Caroline uit Commewijne. Ik bel je deze week op, dan we zitten a tori san zit kon. Ja, a bun. Harold Baumgart, odi, odi, dape na Tatakondre. Albert Pinas, odi, odi, brada, fu dape, lespeki, grani, sakafasi. Mi fergiti pe yu de eigenlijk, mi denki na Frankrijk. Ya, yu de na Frankrijk, efu mi abi en bun. Meyana Nana Ana, odi, odi, na Tatakondre, odi, odi, Siegfried Bond, odi, odi, lespeki, krakti. Meyana Nana, odi, odi. En dan hebben we Rinja Helen Nelstein, odi, odi. Merle Lorraine, odi, odi. August Favorus, odi, odi. Sonja Boerstam, odi, odi. En Sranan Uma, odi, odi. Kenneth Pinas, odi, odi, dape na Utrecht. Anga en vrouw, anga den meisjes dape. Mi no sabi efu a kisi wan boi, dati wan boi, Kenneth, mi fergiti efu dati wan boi ben kisi laat. Maar in elk geval, odi, odi. Mi taki mi beli mi. Mensen, san mi wani taigi un, mi taigi un baka na fesi. San mi denki taki un ben abi wan story nanga telefoon fu mi. En a no mi wan, en dan ben ik helemaal achter met mijn hele, mijn heel programma. Anga ala sma san mi bel, anga ala sma mi seti sani. Mi de heel achter, mensen. Un abi geduld, un abi geduld, un abi geduld, mensen. Mensen, maar mi e bereik unu, mi o taki nanga unu, zodra mi kisi a gelegenheid dati mi o du. En, want, mi o taigi wan sani, brada sisa. Fu a bel. Efu mi bel dri sma, toch? Het duurt soms 1 uur, 2 uur. Na so a sma, mi heb altijd een luisteroor en mi arki furu en mi taki furu tu. En te mi bun nanga dri telefoon calls, brada sisa, mi weri. En, maar mi persoonlijk dingen san mi moet du tu. Doordat son leisi mi e sla son sma op dati mi no e bel, maar a no taki mi no e bel. Ik bel, elke dag bel ik. Elke dag bel ik aan de telefoon, maar ik kan niet te lang. Mi no kan bel heri dei. O go na mi skin, e go na mi skin, mi e taigi yu eerlijk. Het gaat naar mijn lichaam. En efu a skin no de na fasi, fa. En zondag mensen, en vrijdag mensen, mi o taigi wan sani. Baka program ontvang ik geen telefoons, mi de tapu rust tu. Vrijdag na mi kina dei. Moro furu mi no e antwoord no wan sma, son leisi mi kan, son leisi efu a skin taigi mi taki piki, efu Titi taki piki, mi e piki, efu Titi taki no piki, mi no e piki. Vrijdag, mensen. Un no neem mi kwalijk. Ja? A bun. Ja, dan gaan we door naar Dei Anafia Rellen, odi odi, Ronald Banel, odi odi, Letitia Goreng, odi odi, Shirley Beauty, odi odi, Marsha Huishes, odi odi, Bibi Kala, odi odi, dape na Tata Kondre. Margot Jordan, odi odi, Inis Wijnaldum, odi odi, Freko Slager, odi odi. Moi, moi, moi. Harold Baumgart, odi odi, Fireman, odi odi. Moi nen, Merlin Ahusensi. Moi, gradi, gradi. Jody Jones, odi odi, dape na ini Zwolle, Zwolle, Zwolle. Cecilia Breinhardt. En dank je mensen daar zo in Zwolle voor uw cadeautje. En un alamala, grantangi fu cadeautje. Un bel, dati na wan cadeautje tu. Mensen, het hoeft niet, fa den taki, persoonlijk wan sani, maar a felicitatie na wan bigi sani, na wan cadeautje tu. Mi no sabi fa tra sma e si en, ma mi e si ala sani. Ala sani wan cadeautje. Mensen, mi tangi na ala sani. Efu yu bel mi taki, brada Gino, a sani san yu taigi mi, wroko. O brada Gino, a sani san yu du, wroko. Na mi tangi dape, brada nanga sisa. Yu sabi, a so werk. Mi ati safu, mi ati kowru, en mi ati krin, mi anu krin. Grontapu sani no e law mi. Nooit. No e law Titi tu, Titi sabi, Titi. Titi sabi fa mi de. Ma sonten, sonten, Titi altijd lebi taki tangi na mama fu yu obia, en lespeki na mama fu yu obia, en libisma mus teri yu altijd, a no trobi fa, ma altijd a tangi mus kon, en altijd a tangi mus de na fasi. Dati. Dan gaan we naar Tulsi Hall, odi odi. En Cecilia Breinhardt, odi odi. Caroline Roep, Chan weer, odi odi. Groetjes, ja, ja, ja. Ik was een jarige hier. Een jarige man. Mensen, mi tapu bigi yari, wan bigi yari, ma ben de rustig, mi no de nanga dyugudyugu nooit. Mudo Weitje dape na ini Rotterdam met Willy, odi odi. Nanga boi fu yu, odi odi. Respecti, respecti. En Florentine Bernstein, odi odi. Lisa van Dam, odi odi. Stella Nor, odi odi, lespeki grani. En Frans Cario, odi odi. Thank you, thank you, thank you. En Shirley Edman, dape in Miami, odi odi. Cynthia Garden, odi odi. Moi, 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 moi. Ja, Mela van der Veer, moeder dape na ini Zwolle met vader dape. John, Karen, Bremy, Ricardo. Alamala nanga den kleinkinderen dape, moeder dape. Respecti, respecti en nog gefeliciteerd, Karen, met je kind. Suma fu yu abi, fu yu abi, Karen, mo taigi suma na a meisje fu yu abi, Eline. Dati ben de fu yu abi so. Yep. No, Olivia. Olivia friyari. Mi abi bun, taigi mi ala. Mi denki na Olivia ben friyari. Want Olivia is de jongste, toch? Ja. Mensen Leta, odi, odi. JB Star, brada, odi, odi. Mi kisi yu boskopu tu, mi mus go leisi en baka, no span, mi o leisi a man, dan mi o naki dyen dyen. En taigi san na tori. En wi o taki, ma yu taki, ma mi kan bel yu neti yuru, maar vandaag niet, hè. Tide un no taki, tide un no taki, tide baka kon wi taki ala sma. Rustig, rustig. Olivia Ivans, odi, odi. Cheryl in Arnhem, odi, odi. Veldwijk Josina, odi, odi. Mensen, te sani tekst, kande un kan poti pe un de, dan mi kan taki pe un de, ya mensen. Era, a bun. Henry Denan, odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi. Don Kaperoti. Doka, doka. Si wi e lafu. Fa a waka nanga anu, fa a waka nanga skowru. Un mu taki, a bun. Kon un taki tide neti. Famiri, tide neti un o taki. Frans Karu, kande, efu mi no lesi. Marion Dorson, odi, odi. Orlando Steinbach, dape na ini België. A brada disi ben friyari tu, mensen. Mensen, a brada, mensen, yu abi tu brada. Mi no taki umasma no e bori, mi no taki, un alamala un e bori. Maar yu abi twee heren, tu brada, san efu un e du catering, un wani du catering business, of un sabi san wan sma wani meki wan catering, un kan contact den brada disi tapu WhatsApp of tapu Facebook, Orlando Steinbach, de na België, en Gilly de na in, Gilly Wijntuin de in na Rotterdam, mensen. Dati mi wani gi unu doro tapu den brada disi. Fu meki un sabi taki efu un abi wan feestje, fu wan bori sani, nyanyan sani. Den man e meki ala sani. Den man e meki Hindustani, Yapanesi, Kriyoro, Sneisi, den man e meki ala san un wani den man e meki. San un wani den man e meki, brada sisa. Efu un wani contact den man disi. Efu un no abi den adres, den telefoonnummer, ik kan het ook, un contact mi, efu un abi den fanowdu, dan mi e stuur den adres kon gi unu. Rosita Mesijan, leki fa a dame na ini Sranan kondre. Miriana Rotgans, e du den product fu den konfo. A sma tu kan bereiken tu, a de tapu Facebook tu, om te bereiken ook. Ma tapu mi website a de dape tu, kan bereiken dape. En san mi denki mi o poti den sani, den informatie fu den brada disi tapu mi website tu, dati un kan go dape en teki den informatie fu den man disi efu un wani bereiken. Dati mi o du, mensen. Dati na wan bun sani, mi ede snet. Is de Ninka Selinia Hoogdorp, odi, odi. Ivan Fabers, of Ivan Fabers, odi, odi. John Held, odi, odi, mensen. Odi, odi, lespeki, grani nanga saka fasi, ala sma san mi kari en den nen san mi no si, mensen. Mi e bari wan bigi odi tide tapu a sonde bakadina, 23 oktober 2022, mensen. Ik ben Gino Vien, obiaman Gino Vien, Titi na Kantasi obia. En mi e taki un grantangi, mi e taki den konfo fu grantangi di un teki a, di den tyari un kon tide tapu a dei disi, fu kon arki a program A Konfo na wi sani, en poti un fesi a televisie, a radio, a telefoon, pe un de, watra, busi, pe un de, ini un oto, mi e bari un wan bigi odi tide, mensen. En un abi wan switi dei go doro tapu a sonde bakadina disi, mensen. Mensen, odi, odi, odi.